you suffered all for my wrongdoing. It should have been me. Yes, he paid the price of something we can't afford, but he did it all. It should have been me. Praise the great Almighty. It should have been me, but you suffered all for my wrongdoing. It should have been me. Yes, he paid the price. Something we can't afford, but he did it all. It should have been me. Praise the great Almighty. We exalt thee. Yes, we exalt thee. My Savior, my King. We give you glory because you died for us on Calvary. It's a town of it's a town of but it's a tongile tau. Sinewole mafaya ua nuina. It's a town of we are the city it's a town of it's a town of but it's a tongile tau. Sinewole mafaya ua nuina. It's a town of we are the city we exalt thee. Yes, we exalt thee. My Savior, my King. We give you glory because you died for us on Calvary. We
Hallelujah. Praise the Lord. Ile swafa man malo tato li iyo Yesu Keriso. E toi o falofa ma fatalofa toi le ainga pili o le fatotua. Ina watolu sumulon minute te ele tula e tolu ni vaenga le fiafi. Ia fatoli matula o polo kalame manayo o manavo ngā wenga. Ile whenga i fo Yesu tato wa tunuu. Ila wa singa maisho so se wala awina so se fuafuanga o lo tau ngālulu e le nei aso malo le soifua maria mo le atu le fatalofa ma le whamaloa tātou Paul Kalame i so tātou atonu pele o Samoa mai lava i le taiawa na le lase ia pa ia me fo le nei taimi o le afiafi fatalofa atu o lau au nanga Global Kingdom TV channel a wina atu mo oi i aso taitasi o le tātou saulinga mo le atu le whamalo ma whaftaitele tapo inga mau si o tātou atu no pele o Samoa mai lava i le au whainga luenga tofi le tua i au whalpenga whioi o le tala le lei o lo o tāptapu ai mai ma o tamalawa i so o se whata whaitaulanga mo moli te le atu le whaftaitele i tusa mala o tau tapo inga ai taina ni whoi le tapo inga mau tamatina matua o au sina o se o tātou wa tunu ni ala mai ai manui o ainga no me kalesia whapea le malo whaftai lau tau pito la au ia un whaifoi o tātou toi lau loa silfa i ni vaenga le fiafi o no lau tau tapo inga lau tau te talo leo leoa o wase manui o Samoa moata e au mole atu whaftai tele lava i au na te tofia le tua a mataina fo il tātou Paul Kalame i le muiaso tama whaifau sunga whawhengai ngai a whiu wa lesi ma le tātou o unanga mai Samoa whengai ma le tātou Paul Kalame tai au tai tasi tutu lima le afi ma lo whaftai sa ili ma lo whaftai au auna i le tua molono whinangalo o le atu whaftai tele sunga whawhengai ngai a tito sa whengai ma le tātou ma luta au whalenganga i ia le tua i lona mata no fiu au lanu ese fale nganga mo moli mai mo tātou a wal tātou tamu enga mal tātou tau tulinga a tātou pūmu na waima ngā luloi ngā renga le tua e ngatu i leo le sunga i le au aunga a le tua sunga le lifa i a unga waisu sala mal tātou Paul Kalame mai Brisbane i Australia i a stofi te tas ma lo whaftai tele lava mo le au aunanga mai se foi o le sa ilinga le ahionga le tua mo tātou tamata whamanuia tele le tua ia i lau sunga male ainga mai se au aunga le tua lo auto wa mai i le ngata i le ofisa nei ai mai se foi o lunga o penga tawhailanga ia awale moli nato le tala le leipo fina ngalo le tua ia te oe Samoa i lei maota malolawa Fea lavalo e maua mai ai le au aunanga Global Kingdom TV. Whamanuia tele le tua o lau tau auna lei Pastor Mike. Ia ma tātou Paul Kalame whaawau ma nai o manava o ngā renga. O te au auna atu mo o le fiafi, whai ilo leo, whai mafonga o au auna le tua mo lato whaltua o lato soa tau. Ia e teina ni fo le lau tele o le tino Keriso o le mātou olo pito wa awa fo le nei tua le misiona martala ina. O moli tele atu le mātou whamalo ma mātou whaftai lau toko inga Samoa. Ia whenga iai au tama whanau a wale mo moli inga o le tala le leitu inga lo langi se atu tātou whamalo ma tātou patalofa. Lunga o benga tpailangi le mafuta mai o si o tātou a inga. Ia moli te lea tu whaftai lo awai mai lea taimi whai lawa oi mwhamanuianga i tātou au umanga ia mese foi o le sia ina o tātou Paul Kalame whatalo whatou li vaenga le fiafi le tofine ia mali alosa e tasi kuresa whaftai tele le mafuta mai ia whatalo whatu foi o wai tai tonu lea ua a fiafi o tau ia manuia tele whainga sa uninga o le nei foi a fiafi whaftai mo whamanuianga o whalofa atu fōi ma whatalofa atu sunga whawhengainga i a Luilua ma futa mai Melbourne, Australia ma lofa atailo sunga whawhengainga whangoina fōi lo taimi i a wale langolangoina o tātou o onanga
malo ngalue malo fo ile mapu mai ngalue ngal nei vai taimi o le aso malo fa tai on sai alo tele atu le sunga fa fenga mal futua lulua ia fatalo fatu nei vai ngole fiafi le tofine ya lisa to ivao kulotu malo fa tai le ngalue na tu ngalue ngamal tato misiona a uso Kerisiano Ministries maltato o nanga imangeli malo fa tai malo lo tutele malo fo ile au na ile li ia tato fa malo losi ia molenga luenga le tu alof tele atu le sunga fa fenga ia af plotu ia fa pe fo tato o wa mai mangeli e mole atu fo il fa malo mal fa tai tele il bafuta mai o le uso au na tu fo mayava ia mafuta mai le lau mua Wellington en livai ngole fiafi ma lo le soifua manuia ma lo fo le tauatai ma lo le onsai tiuta mawhai o le aso vi ia le tua leo tātou toe whailoa i fia ilo nā lofa ma lo nā ngale lei se atu tātou whata lofa le au nā le tua Willie Raphael Senior Tavita ia mafuta mai whailunga le tātou Pokalami whamanuia tele le tua i lau sunga Watalofa atu fo i le to fine au le lei, ma le la le lei, anga lei anga lofa, mafuta mai Martin, Palmerston North, ia manuia tele, ia fuafuanga tutoyo le yaso, ma lofo i fa malosi ngā luenga, vi ia le tua le soifua au auna. Praise God. Watalofa atu fo i faltua no wao ayo mata spaya mafuta mai fo nei vaenga o le afiafi, ia whamanuia tele le tua i le lau mua Wellington e maisi o le anga i mai o si o tātou ainga awan i ngalo i ati oe e le ilawa seisi tātou te maua ai le manuia o na o le tua tātou te maua ai le sautonga tātou te maua ai le manuia pe a whai tātou te le lafua i yona ala pe a whai tātou te le lafua i lana taita inga i a te tātou o ia lea tātou te maua ai le manuia. E le whangaloina fo lea fiafi, ia tātou pa anga umalava, o lo o anga le lei, o lo o alo lofa, o lo o whapenao na vava alua mal tātou misiona wale mamoleina o le finangalo le tua i tulu inga nela rolangi, ma lo whaftai le anga le lei, whaftai fo i le au auna i le tua, ia awa le tautuaina o le finangalo le li, e ala i la au tau lango, e maise o le fisoasoani i vaenga umalava awa le mamoliina o le tala le lei tolu inga le nila langi, i tātou au onanga le UP Group Money Transfer, whape fo i tātou Alia Tours, sunga i le whawhengainga ia Timothy Williams, whape fo i le uso au auna, mata le malfaltua ia tol susulu, ia alofa tele atu whaftai le anga le lei. Ia whape fo i tātou au onanga le Superb Kitchen, o lo o anga le lei mai pea i lea taimi, mal tātou au onanga a le Kula Shipping Line and Services, whaftai tele, whape fo le au onanga le sunga ia Sam, ma le awaa i Manukau, awaa le siaki ino tātou sa, mo saunga le mu ina ia iai, le tautua ia te oe Samoa ia walsi aki ino lo sa ia le tua e mai se fo i o le tātou Manai Broadcasting Network o le auaunanga le tātou Prince of Peace AOG Takanini ia e mai se fo i o le tātou mawhtanga a le Serve with Love Catering tautua mo oe Samoa pawtai tele le anga le lei le tua malona finangalo ia mese fo i se mato i kalisia i manureua o le lofa tu noa i manureua whaftai le anga le lei. Ia vi ia le tua whaftai tele le tātou ainga i lau te talo, sili lau te talo o loo manuia i tātou au o nanga maise o loo whaawau i pēr whaamalolunga le tua ia iana au auna a wale whenga iai ma le wholoflaina o lona fina ngalo e manuia ala o le poto o le tātou manai leo le manawa ngā luenga o tātou tāpena mo tātou taulanga fiafi patalofa atoa ilana au auna le sunga le whawhengainga whiwa lesi ma le tātou au onanga mai Vital Fou i le nofoanga au tua tātou e kalesia ola fou
alofa tunoa I vai tele whaftai tele ia whape foltofine ia Walasi Junior leo tātou mafuta nefiafi ia whamanuia tele le tua le mafuta mai e lua lava ia vaenga mwhai ai on tātou manuia e ala on tātou manuia ina ua tātou le la fuai I le poto e ala on tātou manuia ina ua whai tātou ma au auna whai tātou ma whānaua le tua e matua nau tātou te o atu ile malu o le tua. Ole, whamalusi la lea ma le manai lea mo tātou nia fiafi. A wae matua mana o mia e tātou le afi o anga o le tua, tātou te o ai. Ole nau ta inga lea o le nganga po o mo onga lea o le whaisalamo tā vita. Ina ia lai loa I tātou le fio atu I loto a Iova. Mo tātou ala langa fia I o tātou loto. Mo tātou ala langa fia I le atua soifua. Ni ia le li. O loo whapena ona maua se no fuanga I malutia ai o e malu ainga. Maua se no fuanga I saunga le muai o e malau whanau. I le paolo o a ao tātou ali. Ai maua I fia. E maua I le ona malu. Tātou te maua I no tātou wou le fale o le tua. E a fua ai ona tātou manuia. Wa upu ia al whaisalamo. Am ia I la tau wanu nofo I lo fale. La tau te vivi I bea ia te oe. Amu ia le tangata o loo ia te oe lona malosi. Le tangata e whaalangolango ia Iova. Le tangata e whaamoe I le tua. Fai mai le upu o le whaisalamu. Amu ia I la tau wanu nofo I lo fale. O le ale matafa I oi ma le tiutia le tangata wanu nofo le fale o le tua. La tau te vivi I bea ia te ia. Amu ia le tangata o loo ia te oe lona malosi. Le tangata e whai ova mona malosi anga. Le tangata e whai ova maala. O lana polokalame, o lana fuafuanga, maala ui o lato loto. Whemele I o tala tuspa ia upo al whaisalamo e ui ane. I la tau I le vano peka ua whaia lea I la tau mawai puna. Ua ufitia ai le manuia ona o le wanga mua. Whemele o tala tuspa ia la tau te sava vali male malosi e tupu ai la tau. Awa e loa I la tau siona I lumo Iova. Oka o kai se matau tia o le tua. Di ia le li. E whaia mawai puna e ufitia ai la tau le manuia. Fe mai o le wanga mua. La tau te sava vali e le awhaina. La tau te sava vali o loo wha malu I la tau le ao ma losi o le tua. E tau nuu I la tau I siona. E tau nuu le malanga I le tau nuunga. Fai maila I o tala tuspa ia e loa I la tau I siona I luma o Iova. Maila I o tangi. Al tangata o tā vita I o vai le atua o au. Ia e faa fufonga mai lau tatalo. O a mai lau tatalo ke visiano sa moa le atu mupele. O upu ia tatalo al tamalo tā vita le atua o Iakopoi. Le atua o Isa a koe. Le atua o Apera a moe. Ia li liu mai o fufonga ia te au. Le atua lo mātou talita. Ia e sila mai. Ia e matua sila mai I fofonga o lena e wha wina. A oina maui lo loto le atua na wha wina oi. A oina mausali lo fina ngalo o le atua na wha tulai ia te oi. A oina mawai lo loto malo fina ngalo o le atua na wala awina oi. E le o lau tatalo le te tatalo ai lau tama. Le atua ia li liu mai o fofonga ia te. O oe o lo matou malosi. O oe o lo matou talita. Ia e sila mai. Ia e matuasi sila mai I fofonga o le na wha wina e oi. Ni ia lea li. O tātou manuia lea. E manuia ala o le poto.
Mi ia le atua awa e sili le aso e tasi i ou lo toa i lo le afe. Upu ia le fai salamo o tavita. E sili lo manao ia au ia tu le fai totoa o le fale o lo atua. I le manao e mau le fale i e wea mi o leanga. I oi a o le yo o mai le oti ia fai le vi inga mataulanga. Mele yo tala la fionga le tua o le fai le vi inga mataulanga o le ava lea i le tua i te manao iai e te maua ai nau iai e te maua e pe yo upu o le fai salamo e sili lo manao yo o tu le fai totoa o le fale o lo atua i lo o le manao e mau i le fale ie a ea mi o leanga wa yo va le atua o le la lava ia male talita e fua ina mai e iova le alufa tu noa male manuia e le tau fia e ia se mea le le ye ua sao o lato sava vali mi ia le atua Samoa o le atua le na fe melitala le tuspa ia amu ia le tangata ua faa tua ia te ia manai o le manavo ngā luenga e manuia ala o le poto pea e alu i le fale o Iova pea e le la fuai i ala o le tua o upula ia le poto Solomona na ia tusi ma whaapea whaalongo ma ia au tau le whana ue i le ao atu a le tamā ia te au tau ma wai mai au tau talinga ina ia whaata ma mai ina au tau a wau te avatu ia te au tau le poto i le lei o le poto i mama o le poto mai lunga aua nei tu la fuai la upu e ao atu whanau ustai mātua talavou hava i tangata mātutua o upu ia le poto Solomona a wawa o nei o le atalii o lou tama o le pele e to atasi a lou tina ai mau o le poto e mita lou tama ma lou tina ia te oe le poto mai le tua na o atuai ia te oe o lou tama ma lou tina ina ia e tā ofi upu umalava i lou loto male ata mai ia tau sisi ia i polo inga e olai ma ia maua le poto ia maua le ata mai aua ne ingalo ia te oe nei mea aua fo'i nei e liliu esei upu a lo umutu i ia le atua e taimi e pei e whaale ma nei e whaalongo al whanau le otel tamā martina au te tau watu ia te oe talavou le whanau e maile tala al tuspa ia wai maia o tau talinga i le ao atu ale tamā e whaata ma mai ina i o tau i ia le atua e loa i o tau le polo inga e ola ai e maua i o tau le atamai e maua i o tau le poto aua ne i ngalo i ate oe le poto ua aoa o ina ai oe e manuia ai lo wala e manuia ai le mea te savali ai e manuia ai le mea te angai ai e manuia ai le mea te tautala ai e manuia ai le mea te vaai ai e manuia ai le mea te whaalongo ai ina ua wai mai au talinga i le ao atu a lou tama tātou te maua ai le poto o le mea sili maua le poto wa tātou maua le poto tātou te maua mea umalawa i ia leri a tātou maua le poto ia tātou vivi i atu i a te ia e mele o tala tuspa ia e faa e a ina ai tātou e faa mamaluina ai tātou e le na wala awina i tātou e fusia ai tātou ia te ia e le ave sea lo loto mal tangata na o ina o e le ave sea lo loto mal tangata na fa faile le ina o le poto e mai le yo tala tuspa ia ma na yo ma na vonga ruenga
nate avatua le pale matango fie I lo ulu. O le pale ali I la le lei, nate foa I na atu I ate oe. Le whana ue, wa I maia au talinga I le ao o atu a louta maa. E whaata mai nai oe, e maua I o le poto. Wa e maua le poto, o le mea sili lea, o mea uma e te maua, ia maua mai ai le ata mai. Ma nei o le manawa o ngā ruenga. Whamanuia tele le tua ia te oe sa molo o atu no pele, o le tātou o le kalame lina, o le tātou manai lina mo oe, a oe a ngā ia tu fo I whalewhainga luenga nei vaenga o le fiafi, aua I te la fo I le poto. Aua I te la fo I le ao o atu a louta maa. Ai ai loa oi le whale o Iova, I lona malumanu, ona e vivi I atuai lea I a te ia. Ai maua le poto, o le mea sili lea, o mea umma tātou te maua, e maua mai ai lea ta mai. Mai tala tu spaia wa a le aise poto, le aise malamalama, ona whano ai leo nu. Ma nai o le manawa o ngā ruenga, o le tātou sa wali lina o le tala leimo o le lea fiafi, o lo o muli mai tātou por kalame taulanga fiafi, tapenaina, sunga le whawhengainga I a whiwa lesi, ma le tātou au nanga mai sa moa, ia whamunuia tele le tua sa moa le atunu pele, ia ileanga le leo le tua I lo mafuta me fo le lea fiafi, ave le upua le tua, tapa sa ai o tātou folauna, ma whaatonu tonu folau ai o tātou wala uma, ma tātou wanga I pe I luna. O loo wao mai lea li ia te I tātou, e manuia ala le poto. A lau tau auna pasta mai, te alofa tele mo o tau, ia iai leanga le leio le tua ia te o tau umalawa, wha manuia tele le tua si o tātou ai, ono Yesu. Amene, ma amene, ma amene.